Maygit parubing gubaying barangay at sangguniang kabataan elections, mi dagdagan la pa ding kandidato king Central Luzon, amidaluman show cause order ibat king Comelec. King datos ning komisyon at sunala kano king maygit na maralan ding mi paralan, pauli ning premature campaigning at kerakalan kareti, tatagala kareng barangay ning Pampanga. Nagbigay ang ating task force sa Central Office sa buong Central Luzon ng 675 show cause orders sa mga lumabag sa premature campaigning. At naitala dito sa Pampanga, may 311 cases tayo ng premature campaigning. Nung lalawen, maragul na kano ding bilang areni. Papakit na kano ni tinadakala pa mo rin ding tatangkili king tradisyonal at makalumang konsepto ning halalan. At inamang kanong katumba sa parusa ing emanaluki, kareng regulasyon ning eleksyon. So nagpapakita ito na maraming madidisqualify, maraming hindi ma-proclaim kung ang magiging hatol dito ng NBank ay nakitaan sila ng substantive evidence sa paglabag ng premature campaigning. Pero kareng bisa pang salangsang at etuki king batas ning eleksyon, hamon ning Comelec, pakaisipan dang masalesa ding kandidato ing karelang kimot, uling dakalamatayng makalawe. Emo namang balaot mapornada ing panikwa ng sumambot, uling mas striktong implementasyon ning batas ag pangking Comelec. Apika sunduking mera pata Comelec NBank na isuspend o ebalawos ing proclamation na ning meto nga BSKE candidate amanyambot king daratang nga eleksyon nung atinyang pending a disqualification case pauli na ning premature campaigning o vote buying. Naman kano kailangan miga na karing memalen uling king lalam na ning local government code ing number 1 konsihal iyang magsaksid hanggat epa mareresolba ing kaso na atso king komisyon. Kalakip sa utos ng komisyon sa mga barangay board of canvassers natin na huwag i-proklama ang mga naitala na may cases, pending cases ng disqualification. So eto, pag ganyan, kahit manalo sila in actual voting, no? Pero hindi sila mapuproklama, succession comes in. So sila nga yung pinakamataas na makukuha sa kagawad, yun yung maiproproklama. Ding midaluman show cause order at inlakanong atlong aldoban makibat nung bakit ela dapat mikasuhan o i-disqualify. Isong ikit na ning Comelec nating basihan ng reklamo, karindala sampahang disqualification case. Pero ingkutang, king karakal daring rineklamong libag king premature campaigning, agyuno kayang aresolba ng komisyon deni, baying aldoning halalan king at 30 ng Oktubre. Ang ating pamunuan ay nangako ang ating butihing chairman na gagamitin niya lahat ang resources ng Comelec. Marami tayong abogado na titingin doon sa mga reklamo at susubukan nila na bago halalan, ilalabas na nila ang mga desisyon tungkol sa mga inireklamo sa paglabag ng premature campaigning. Samantala, may kumpisa na kanuing distribution karing official ballots karing mialiwang probinsya king Central Luzon inyang Martes, October 17. In place na mo naman kanuing seguridad para karing balota at mialiwa pang election para Fernalia ang magamit king aldoning halalan. Magumpisa naman ang campaign period alas 12:01 king October 19 hanggang October 28, kabang king October 30 naman ing mismong aldoning eleksyon. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.